Otabâ nga' Abu Nawas sakalè, ngghi. Abu Nawas nèko pas mènta labun celleng, hadirin. Dhâddhi ketika matè ghâlem kobhur, la abuna nèko lo' potè bi'-dhibi'ân, celleng kadhibi'. Malaèkat atanya, "Man rabbuka?" Celleng malaèkat. Mon marèksa'ana orèng matè jâ tèngghu ghâllu, sè matè jâ mayyit anyar apa mayyit laju èko? Lha, kakè kan anyar matè. Mon labuna celleng rè berarti matè dâ'-adâ'. Arèya ètangèrèng potè kabbhi, ya potè kabbhi la, ya. Malaèkatta nyorot bingung. Ya masa' dinna' masih alamatta bhendher, rè, kok. Makè bânnè Ayu Ting Ting bi' malaèkat nyangghu alamat palsu. Malaèkatta kalowar, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Tapè Abu Nawas nèka atau yang dikenal Abu Nawas nèka nyama aslina Abu Hani nèka waliyun min auliyaillah, wali tarètan. Dhâddhi bânnè pas kor alabân ka malaèkat. Abu Nawas nèka bânnè coma pènter tapè wali. Kaulâ bân sampèyan pènter. Wali, iyâ wali morid jhughân. Ghi mon lambâ' enten, ya palèng ngepol lambâ' rat-soradhân. Palèng ngepol nèka pon. Salèng mellèng orèng lambâ' karo rat-soradhân. Bandung dulu, baru Jakarta, senyum dulu, baru dibaca, kok. Pas è bâbâna bâdâ bâcaan, 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tidak sempat, surat ini harus dibalas. Ta' karo sanèka lambâ', èngghi napa èngghi? Mon mangkèn, hai. Taon 2004, boy, HP ghi' bâdâ dâ'-adâ', makè la maksiat bâk malarat. Jhâ' nèng koltung malem sè nelpon. Mènta gratis. Cinta sehidup, adâ', cinta sehidup semati nèka tadâ'. Mon kakè matè, Ka', engko' matèya sakalè. Sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' mangghi bâdâ rèng lakè' matè sè binè' akobhur adâ'. Kèng mon sè lakè' matè sè binè' alakè polè, èbâ. È Bhângkalan, mon è kanto kan bâlâmbâ'. Bi-lebbi sè pas nangès sakar-kar, kakè, ayo, tèngghu, insyaallah 40 arè temmo. SMS-an polè bân lakèna tatangghâna. Sè kampo ta' ghellem alakè polè, sè lo' nangès. Sè lakè' matè karo beng-rembeng aèng mata. Nèka biyasana sè alakèya polè ampo abit. Kèng mon sè acerrèng pas dâgghâ' aghâlubuk, insyaallah ollè pèttong arè bhâi nèka la ampo apon-tilponan. Tapè nèka è bârâ', Ka', è bârâ'. Mon è kanto, tako' è mbâ' molèna ghulâ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Sa'id, Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Aziz, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan sè molja Kyai Haji Zainul Hasan, jhughân bhâdhân kaulâ hormati. Tor ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Khairi Mutahar, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa pemangku dhisa Bajur beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Hadir di tengah-tengah kita dari Kapolsek Waru dan juga dari Danramil, tor jhughân secara istimewa Sohibul Manzil wa Sohibud Da'wah, ajunan Kyai Muhammad Siddiq, beserta seluruh jajaran majelis keluarga. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati di Yayasan Al-Falah. Ngèrèng awali parpangghiyân ka'dinto kalabân sokkor dâ' ajunan Allah, teriring dhâbuwân, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Sè ka'dimma kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èparèngè nè'mat sè akel-tèkel nè'mat dâri Allah. Mangkana Allah ka'dinto jhughân èsebbhut kalabân Al-Mun'imi bi jalailin ni'ami wa daqaiqiha. Allah sè aparèng nè'mat rajâ, jhughân Allah sè aparèng nè'mat kènè', nè'mat kènè', nè'mat rajâ ka'dinto dâri Ghustè. Semua nè'mat. Nè'mat ponapa'an sè èmaksod? Nikmat besar itu, kata ulama, hadirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka nè'mat rajâ. Anapa mè' èkoca' nè'mat rajâ? Karna kalabân Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bi' Allah pas èpabâdâ'â bhâjjur nèka. Jhâ' sakènga tadâ' Kanjeng Nabi, napa-napa polè ghulâ bân sampèyan èssèna bhâjjur, bân bhâjjurra tadâ'. Karna bâdâ Kanjeng Nabi, maka Allah abâdhi sè laèn, pas bâdâ kaulâ ajunan, ngghi? Pas bâdâ bhâjjur, bhender? Bâdâ kottha, bâdâ dhisa, bâdâ peloso', bâdâ ghunong. Bâ, ghunong nga' nèka, nèka penting, mon tadâ' ghunong nèka lèndhu, kan? Èngghi. Dhâddhi sè ampon mabâdâ'ân lèndhu nèka mon ghunong nèka tadâ'. Mon ghunong nèka bâdâ, insyaallah lèndhu ta' patè santa. È kanto ampon bâdâ lèndhu. Adâ'. Anapa? Jhâ' ghunong jhâ' rajâ. Ahe, ahe, jhâ' ghâdhok ka ngara kakè, jhâ'. Jhâ' ro'-noro' la. La ongghu, la Allah sè adhâbu, "Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun." Lah, memang salah satu fungsinya gunung, ya, ternyata dalam ilmu geografi, gunung nèka sè èkatèla' kalabân tèngal nèka coma konco ngetthok, bâdâna nyellem ka dâlem. Ana'na sapa, jâ, tè? Arè bahaya, arè ghu'-lagghu', arè. Arè ngakan ghunong mandhâ' emman, ya. Lah, anapa akhèr mangkèn nèka ma' bânnya' lèndhu, ghunong bi' orèng bânnya' èkarkar? Èngghi napa èngghi? Ghunongnga bânnya' èyallè, ghunongnga bânnya' èkala'. Mangkana ta' stabil bhumè nèka, ghârâ-ghârâ ghunong èghâbây tehel, ghunong èghâbây semmèn. Lah, semmèn nèka kan èghâbây dâri ghunong nèka èngghâllaghi. Keramik, tehel, ghunongnga sè èkarkar. Mangkana manossa ka'dinto, hadirin, odi' è dhunnya, dhunnya nèka sajân abit, sajân raddhin, tapè sajân jhubâ' aslina. Èngghi? Pa'-napa'a saos mon sajân towa nèka sajân ta' lebur. Karo bhumè nèka lho, dhunnya nèka sajân towa, sajân raddhin. Lambâ' adâ' TV, mangkèn, oh, bânnè karo TV, LED. Èngghi. Dulu tidak ada handphone, telpon, tadâ'. Mangkèn, tiap orèng neggu' HP mangkèn. Bhender? Lambâ' sepeda engkal nèka la sogina sogi, mangkèn alhamdulillah, sepeda motor, mobil, bahkan bagi orang-orang di luar Madura nèka ampon bâdâ sè ngaghungè pesawat jet pribadi. Èngghi. Helikopter, bânnè kanto kan ghi' sèsèt padâ bânnè compo'. Dâri bâri'eng toman hadir daerah, sèttong-sèttong daerah nèko bâdâ rèng sogi, è attassa romana nèka bâdâ lapangan untuk panyabâna helikopter. Mon è kanto ta' bângal tako' ta' kaè. Jhâ' dhângan dhi dâjâ ngabbher pan ka' kanto lo' bisa nembus. Sadhâjâ sè bâdâ nèka sajân towa sajân ta' saè, kecuali dhunnya nèka lho. Sajân raddhin, sajân lebur. Lambâ' adâ' rèng andi' WC, adâ' lambâ'. Mangkèn pas bâdâ kloset, bâdâ WC nèngkong, bâdâ WC toju'. Kèng mon teppa' ka rèng Bajur nèka padâ bân compo' ghulâ bân Durjan, makè WC toju' pagghun nèngkong. Èghibâ ka Mekkah, èghibâ umroh. Acap sandal WC. Kakè nèngkong, tè. Iyâ, Cong. WC toju' jâ, tè. Ta' metto, Cong, ko' mon toju'. Pon dengan Nabi Muhammad akhirnya muncul nikmat-nikmat yang lain. Dengan Nabi Muhammad akhirnya muncul, mon tempona anganga jhâ' foto. Èbhârengngaghi tempona muncul ghi' bhuru. Ajjhâ sampè' kiamat korang 2 arè marocong ngetthok ollèna jâ. Afoto polè, pasèma. Tolè. Cè' ma'-semma' paddhâng ghi' ngetthok ko' dhâggi'. Jhâ' akopa', Lè'. Mon ta' madheddheng, ta' salpa' mon ngangko'. Ta' mon potongan paraè kèya sè langghâr bâgiyân dheng-ghândhengngan nèka. Kè Zainal Hasan, Kè Abdul Aziz, dheng-ghândheng kabbhi. Rè ghurâ-ghurâ enga' ap-sa'ap, ya. Jhâ' ghellem pabiyar ghi' ko' angkè nèka. Lao' nèka. Berarti ghulâ nèka adhebbâr. Bi' ghulâ nyangghu tèmor kassa. Ya biyasa, entar dâ'-adâ'na posang, Ka'. Ghulâ ghu mon la abinè ro' dinna' anu, anu, anu. Ella, jhâ' ajerrèng, pala cocok, ma. Iyâ, la, la. Ghi' akopa' apa? Kabin marèn jerrek kakè jiyâ. Samoghâ'â nè'mat-nè'mat sè èparèngaghi bi' Allah dâ' kaulâ ajunan ka'dinto bânnè coma kanè'matan dhunnya bisaos sè èparèngaghi. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir ka'dinto sareng Allah èparèngè nè'mat sampè' dâ' ka akhèrat. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr maso'a sowarghâ. Sadhâjâ sè hadir mandhâr tadâ' sè maso'a naraka. Amin. Allahumma. Mangkana, bâdâna pendidikan ka'dinto tojjhuwânna kaulâ bân ajunan kèng ma'lè dhâddhi orèng bhâjjhrâ, ma'lè dhâddhi orèng salamet, molaè dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Bân insyaallah, mon la ampon ngangghuy èlmo, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi orèng salamet, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng bhâjjhrâ. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam toman adhâbu, "Man ahana khamsatan, khasira khamsah. Man ahana khamsah, khasira khamsah." Perhatikan orang Bajur dan sekitarnya. Barang siapa yang menghina atau meremehkan lima orang atau lima kelompok, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto sareng Allah bhâkal èparèngè lèma' karogiyân, hadirin. Bâdâ orèng lèma' ka'dinto ta' nèng èna. Bâdâ orèng lèma' ka'dinto ta' nèng ènthèngngaghi. Bâdâ lèma' orèng ka'dinto ta' nèng co-koco. Bâdâ lèma' orèng ka'dinto ta' nèng sakè'èn. Mon lèma' orèng ka'dinto èèna, èènthèngngaghi, èrendhâ'aghi, maka Kanjeng Nabi adhâbu, orèng sè arendhâ'aghi lèma' orèng ka'dinto, bi' Allah bhâkal èparèngè karogiyân lèma' parkara. Mandhâr, sadhâjâ sè hadir ta' tamaso' dhâri kalompo' golongan sè lèma', sè arendhâ'aghi otabâ sè arèmèyaghi, sehingga kaulâ bân ajunan ta' tamaso' orèng sè andi' karogiyân. Amin, Allahumma. Yang pertama, "Man istakhaffa bil ulama fa khasirad din." Pasèra orèng sè ngèna, pasèra orèng sè ngènthèngngaghi, pasèra orèng sè co-ngoco kalabân orèng sè andi' èlmo, fa khasirad din, maka orèng ka'dinto bhâkal rogi aghâmana. Ulama ahli hadis adhâbu, sè èmaksod aghâma nèka ponapa? Ulama bâdâ sè adhâbu, hadirin, orèng sè abâ'-jhubâ'aghi kèyaè, orèng sè abâ'-jhubâ'aghi orèng sè andi' èlmo, maka bi' Allah bhâjângnga ta' kèra ètarèma sè lèma bâkto. Mon bhâjâng sè lèma bâkto nèka ta' ètarèma, Ka', maka ghulâ bân sampèyan ta' osa atanya ka dhukon, ta' kèra maso' sowarghâ. Jelas? Pasèra orèng sè bhâjângnga ta' ètarèma, ta' kèra nyeddhing ka bâuna sowarghâ, ma' nyeddhinga ka sowarghâ. Jhâ' rèngan sowarghâ ka'dinto saratna kodhu bhâjâng sè lèma. Mon sè laènna kan dhi-budhi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mangkana, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamatis shalah." Sè bhâkal èbitong partama kalè budiyân nèka bhâjâng sè partama. Mon sè laèn dhi-budhi. Pasa marèna bhâjâng, hajji marèna bhâjâng, zakat marèna bhâjâng. Bhâjâng kaadâ' sè ètègghun ghulâ bân sampèyan. Mangkana ibadah sè ta' nèng otang kan bhâjâng nèka. Sè laèn kan kennèng otang kabbhi ibadah nèka. Èngghi napa èngghi? Ghulâ bân sampèyan apasa ngarè-bâri', kèng ta' kowat, arapa? Sakè'. Dinah jhâ' apasa ghâllu mon sakè'. Apasa bilâ? Pan bârâs bulân Syawal. Mon ta' bârâs, dinah jhâ' apasa. Mon matè, apana polè? Bângkè kennèng otang kabbhi. Umroh, hajji, ghulâ bân sampèyan. Pèssè nèka lo' ghenna'. Jhâ' mangkat, Ka', tako' abâli ghân Sidoarjo. Kèng mon bhâjâng adâ' carètana orèng matè nèka andi' otang bhâjâng. Mangkana neng tab-kètab èdhâbuwâghi, "Man mata wa alaihi shalatun lam tuqda wa lam tufda alaihi." Pasèra orèng sè matè pas andi' otang bhâjâng, maka pendapatta Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i, orèng sè matè andi' otang bhâjâng, ta' osa qodho'èn, ta' osa bâjârraghi fidyah. Sabâgiyân ulama Asy-Syafi'i adhâbu, "Anapa mè' ta' osa qodho'èn? Makè èqodho'èna bi' sè odi', ta' kèra dhâddhi bâjârrâ dâ' ka orèng sè andi' otang bhâjâng, sakèng berrâ'ân otangnga bhâjâng." Dhâddhi makè èbâjâri pagghun ta' bisa majâr otang. Dhâddhi bhâjâng nèka polana kaulâ bân ajunan ta' ollè adhingghâl bhâjâng, pas èdhinggâllaghi. Kalabân alasan napa saos, maka kaulâ bân ajunan meskipun èbâjârraghi bi' sè odi', bhâjângnga sè odi' sè èbhâjângngaghi ta' kèra mampu dhâddhi otang, majâr otang dâ' ka orèng sè andi' otang bhâjâng. Meskipun Al-Imam As-Subuki ka'dinto melakukan, wa fa'ala As-Subuki an aqaribihi. Imam Subuki nèka mon bâdâ keluarga kerabat sèdhâ andi' otang bhâjâng, bi' Imam As-Subuki ka'dinto èqodho'aghi. Karena lakar neng hadis sè laèn bâdâ sè ngollèyaghi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto keluarga sèdhâ andi' otang bhâjâng, umpama ta' èqodho'èn, bhunten ta' kalèro. Bâdâ sè adhâbuwâghi ta' osa qodho'èn, ta' osa bâjârin fidyah. Sabâgiyân ulama, bhunten, èqodho'èn. Sabâgiyân ulama bâdâ sè adhâbu, ta' osa qodho'èn, cokop bâjâr fidyah. Dhâddhi, mon bâdâ keluarga sèdhâ andi' otang bhâjâng, ollè mèlè tello' ca'èpon ulama fikih. Qodho'èn, èyatorè. Sè nomer duwâ', ta' èqodho'èn, ta' ponapa. Sè nomer tello', majâr fidyah dâri sèttong bhâjâng, sèttong emmon, majâr bherrâs. Èparèngaghi dâ' ka orèng mèskèn. Nèka padâ ollè. Ta' èqodho'èn, bhunten ta' ponapa. Artèna secara hokom fikih sè dhusa nèka, sè odi' nèka ta' dhusa. Sakèng dâri berrâ'ân bhâjâng. Tapè insyaallah, mon è ro'-sadhisa nèka adâ' sè lo' abhâjâng. Mon è kottha bânnya' bhâjâng nèka ta' osom. Mon è dhisa kan abhâjâng kabbhi, ènggi napa ènggi? Tekka maori pettho. Iyâ, Isya molè. Sobbhu kol 7. Arapa? Jhâ' samalem amaèn game. Adâ' pan sobbhuna talimbas. Tèdung nèka bisa dhâddhi odhurra bhâjâng, hadirin. Tèdung nèka bisa dhâddhi odhurra bhâjâng, ka'dinto mon ta' taksir, mon ta' ènthèng, mon kèng ènthèng, mon ta'. Dhâddhi orèng sè tèdung talèmpas, nèka mungkin partama kalè, mangkèn amaèn game, pas lagghu' ghi' lagghu' talèmpas, ta' dhusa. Kèng mon ghu' malem amaèn game polè, pas talèmpas polè, nèka dhâggi' sè dhusa bânnè marghâna tèdungnga, marghâna ghârâ-ghârâ maèn game la ètemmo jhâ' bâri' talèmpas, pas amaèn game polè, ta' tèdung, sampè' talèmpas polè, du kalè nèka sè ta' èsapora ghulâ bân sampèyan. Tapè mon è kanto kan enten, jhâ' sinyal bhârâng macem ta' patè nyaman nèka. Èngghi napa èngghi? Pokok mon dhâddhi rèng kampong nèka ontong kabbhi, Ka'. Sinyal ta' patè nyaman, kalowar sepeda tadâ'. Bân makè bâdâ sepedana jhâ' tako' sè kalowar dâri kanto mon kalowar. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Napa-napa polè pas malem Jumat, pas kalowar mon kadhibi' sè aghunjing ap-sa'ap è budina. Jhârângkong. Tapè bhunten, aslina jhârângkong nèka tadâ'. Aslina jhârângkong nèka tadâ'. Aslina. Ca'èpon sèra, dhân kaulâ toman enga' ka dhâbuna Asy-Syaikh Abdul Mujib Abbas Buduran. Kè Abdul Mujib Abbas, pangasuh Pondok Pesantren Al-Khozini Buduran nèka toman adhâbu saka'dinto. "Tsalasatun yastahilu wujuduha." Bâdâ tello' parkara, sè tello' parkara ka'dinto mustahil bâdâna. È Bajur, è Kakandhâ, è Madhurâ, è Kerasan, orèng kabbhi padâ tokang. Tapè aslina ca'èpon Kè Abdul Mujib Abbas tadâ' sè tello' nèka. Salasatun, bâdâ tello' parkara, yastahilu wujuduha. Bâdâ parkara sè è Bajur nèka, è Kakandhâ, è Madhurâ, è Kerasan, orèng onèng kabbhi, kèng aslina tadâ'. Nèka sè adhâbu Kè Abdul Mujib, mon sè adhâbu ulama Indonesia pastè teppa' nèka. Karena sè terjadi di Indonesia. Mon bhârengnga Indonesia pas sè adhâbu ulama Timur Tengah, ulama Mekkah, bisa saja ta' padâ. Bânnè hokomma sè kalèro, sè èhokomè laèn bân sè è Timur Tengah. Conto, neng kètab nèka èdhâbuwâghi, hèwan sè èkennèng dhâ'âr nèka dhab, sinjab. Dhâddhi neng kètab, salah satunya I'anatut Thalibin nèka èdhâbuwâghi, hèwan sè èkennèng dhâ'âr nèka salah sèttongnga sinjab. Sinjab nèka bu'. Onèng bu', ghi? Sè nomer duwâ', dhab. Dhab nèka bârâkai. Onèng bârâkai? Ghi. Dhab sinjab nèka neng kètab halal kabbhi. Ebbu' halal, bârâkai halal. Tapè mon dâpa' ka Bajur, duwâ' nèka haram kabbhi. Ebbu' nèka èdhâ'âr ta' ollè, bârâkai napa-napa ollè. Anapa? Ebbu' nèka maso' kategori kullu dzi nabin minas siba', termasuk hèwan sè kokona tajem, ghigina tajem untuk nyerang mangsa, nyerang moso. Mangkana bi' ulama nèka èharamaghi, hadir. Bârâkai haram jhughân è kanto. È Mekkah bârâkai nèka halal. Ma' bisa ta' padâ hokomma. Bârâkayya laèn, karo bentu'na sè padâ. Bârâkai Mekkah, potè bârnana. Bârâkai Bajur, blurik. Kan jhâu, ya. Mon bentu'na padâ mon sèket. Bârâkai Mekkah mon maso' ka aèng, matè. Bârâkai Bajur mon maso' ka aèng, abinè polè. Dhâddhi, mon sè adhâbu ulama Mekkah, èghibâ ka kanto. Mon ta' padâ, bânnè hokomma sè kalèro, tapè hèwanna lakar tor kadhâng laèn. Ebbu' kanto bân ebbu' Mekkah karo kèng padâ ebbu'na, tapè laèn. Lo' padâ bân sè è kanto. Bârâkai Mekkah bân bârâkai Bajur karo kèng padâ bârâkayya, tapè lo' padâ hèwanna, hadirin. Meskipun padâ bârâkayya, meskipun padâ ebbu', mangkana hokomma ta' padâ. Lah, makanya kata Ki Abdul Mujib Abbas, "Tsalasatun yastahilu wujuduha." Bâdâ tello' parkara ka'dinto mustahil bâdâna meskipun è masyarakat tello' nèka èkakandhâ, tello' nèka èkadhungèng, tapè tadâ' secara syariat. Sè partama, al-ghaulu, orèng matè dhâddhi jhârângkong. È Bajur nèka mon bâdâ orèng matè dhâddhi jhârângkong napa ta' dhâddhi jhârângkong? Dhâddhi jhârângkong. Apana polè pas lambâ' lampu ghi' ta' maso', ghi' lo' èpandi'i dhâddhi bânnya' ghân, Bapa'. Ta' rèng mangkèn bâdâ lampu nèka. Kèng bâdâ lampu nèka jhârângkong, wah, tako'. Bânnè karo jhârângkong, petteng tako' bâdâ lampu nèka. Èngghi napa èngghi? Makana sè èkoca' al-ilmu nurun, ilmu cahaya. Ilmu nèka padâ bân lampu nèka, budhu nèka padâ bân petteng. Petteng bân tèra' ka'dinto pagghun kowatan tèra'. Lampu ghellâ' ghi' ta' èodi'in, petteng è kanto kan, ghi? Kapan lampu nèka odi' kan petteng, ngètek, wa' ngètek ka bârântèro, bâdâ sè ngètek ka bhuruma, bâdâ sè ngètek ka bâbâna sampèyan. Kèng jhâ' bukka', tako' ètemmo petteng ajâ dhâggi'. Enjâ' tako' pas èbukka' ètemmo petteng aè. Kan pagghun ngètek petteng, jhâ' ngandheng kabbhi ngala. Anapa? Nyèmpang dâri lampu nèka lho. Dhâddhi padâ, budhu nèka mon bâdâ èlmo, budhu nèka pagghun kala. Orèng matè dhâddhi jhârângkong ka'dinto secara syariat tadâ', hadirin. Meskipun jhârângkong nèka bâdâ. Mon jhârângkongnga bâdâ, kèng orèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Mè' bisa tadâ', karna orèng matè ka'dinto andi' urusan. Sè urusanna orèng matè ka'dinto ca'èpon ulama bisa saja ta' lastarè polowan taon, bâdâ sè atosan taon, bâdâ sè sampè' kiamat ta' lastarè. Partanya'anna nèng mennèm è dâlem kobhur, nèng makè mennèm. Bâdâ sè sampè' 100 taon ta' bisa ajâwâb. Arapa? Karna mon "Man rabbuka" ètanya'aghi, pas ta' bisa ajâwâb, ètokol mayyit nèka. Maka kapan marè ètokol, ètanya'aghi kadu kalèna, bânnè ngallè ka "Man nabiyyuka", pagghun "Man rabbuka" ètanya'aghi polè. Ta' bisa ajâwâb, ètokol polè. Makana pon ghi' ta' sèdhâ ngapallaghi, kan? Bâkal nèng mennang. Allahu Rabbi, Muhammadun Nabi, Al-Ka'batu qiblati, Al-Islamu dini, Al-Qur'anu imami, wal muslimuna ikhwani. Mon ta' onèng ca' Arab, ca' Madhurâ padâ. Allah Pangèran kaulâ, Nabi Muhammad nabi kaulâ, Ka'bah kiblat kaulâ, Qur'an imam kaulâ, Islam aghâma kaulâ, Muslim tarètan kaulâ. Ennem nèka apallaghi. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon malaèkat atanya ta' pot-rèpot sampèyan. "Man rabbuka?" Apal. "Man rabbuka?" Billahi apal. Mon ta' èpal-pal, yâ. Nèndhâ Sidina Umar kalabân ka malaèkat. Sidina Umar ka'dinto hadirin bânnè karo kèng sètan sè èkataowè. Mungkar Nakir èpatako' bi' Sidina Umar. "Man rabbuka?" Sapa pangèranna kakè? Sidina Umar majâwâb, "Wa man rabbukuma?" Mon pangèranna kakè jâ sapa kaduwâ? Malaèkat cengngeng. "Èdâ iyâ rèya." Nyorot malaèkat, "Pangèran, bâdâ rèng matè nyamana Umar." Ètanya'aghi sè la ta' ajâwâb, billahi ghulâ ètanya'aghi sakalè. Ètanya'aghi dâ' remma malaèkat, "Wa man rabbukuma?" Mon pangèranna kakè kaduwâ jâ sapa? Èjâwâb malaèkat, "Bhunten, Pangèran, tugas ghulâ kan atanya bânnè ajâwâb." "Sapa pangèranna kakè?" "Ajunan Allah." Jâwâb ka Umar, "Allah tang Pangèran." Mangkat polè malaèkat. "Sapa pangèranna kakè?" "Wa man rabbukuma?" Mon kakè kaduwâ jâ sapa pangèranna? Èjâwâb bi' malaèkat, "Pangèran kaulâ Allah." Yâ padâ jâ' nya'-tanya'anna. Nèka bocoran, nèka bocoran, ghi. Dhâddhi sampèyan mon ta' onèng jâwâbânna, la ta' osa nya'-bânnya' ghu-lagghu'. Pola malaèkat atanya, tanya'aghi sakalè. Mon ta' pèrcat, yâ. Nèka malaèkat, "Man rabbuka?" Mon kakè sapa, kè? Wah. Otabâ nga' Abu Nawas sakalè, ghi. Abu Nawas nèko pas mènta labun celleng, hadirin. Dhâddhi ketika matè ghellem kobhur, la Abu nèko lo' potè bi'-dhibi'ân, celleng kadhibi'. Malaèkat atanya, "Man rabbuka?" Celleng malaèkat. Mon marèksa'ana orèng matè jâ tèngghu ghâllu, sè matè jâ mayyit anyar apa mayyit laju èko? Lha, kakè kan anyar matè. Mon labuna celleng rè berarti matè dâ'-adâ'. Arèya ètangè rèng potè kabbhi, yâ potè kabbhi la, yâ. Malaèkat nyorot bingung. Yâ, masa' dinna' masih alamatta bhendher, èko. Makè bânnè Ayu Ting Ting bi' malaèkat nyangghu alamat palsu. Malaèkat keluar, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Tapè Abu Nawas nèka atau yang dikenal Abu Nawas nèka nyama aslina Abu Hani nèka waliyun min auliyaillah, wali tarètan. Dhâddhi bânnè pas kor alabân ka malaèkat. Abu Nawas nèka bânnè coma pènter tapè wali. Kaulâ bân sampèyan pènter, wali. Iyâ, wali morid jâ karo. Abu Nawas nèka termasuk waliyun min auliyaillah. Mangkana makè la kal-ngakalè malaèkat nèka bâk semmo patot. Ngghi? Anapa? Khusus. Punya derajat khusus è ajunanna Allah. Padâ bi' Ba Soleh. Ba Soleh santrèna Raden Rahmatullah ka'dinto odi' sangang kalè, matè sangang kalè. Beliau nèka tokang sapona masjid, masjid kotor, matè ollè 5 taon, jâgâ odi' polè asapowan polè. Ghi' odi' 2 taon nèka, matè polè. Odi' polè, matè polè. Odi' sampè' sangang kalè. Odi' sangang kalè, matèna sangang kalè. Bâdâ è kamma kobhurrâ? È bun mordhâjâna Masjid Ampel. Sampèyan mon ka Masjid Ampel, tèngghu bun mordhâjâna nèka bâdâ kobhur. Dhâddhi mon dâri tèmor ka bârâ', orèng biyasana kan ka lao' è Ampel. Sampèyan pan ka bârâ' pas ka dâjâ. È bun mordhâjâ nèka bâdâ kobhurân sanga' èpaghâr bessè potè sèttong, nèka kobhurrâ rèng kasorang makè sanga'. Nèka kobhurrâ Mbah Soleh. Ta' ghetton kaulâ, makè matè ghâbây maènan. Salalakar la wali dhibi' ghi' santrèna Sunan Ampel. Dhâddhi bâk patot, kèng mon Soleh kanto ta' langkong. Yâ enjâ' tako' matè Sennèn pas Rebbhu maèn cekak. Ap-sa'ap jâ' entar rèya. Jadi orang mati jadi hantu itu kata Syekh Abdul Mujib Abbas nèka tadâ', hadirin. Jhârângkong nèka bâdâ, kèng orèng matè dhâddhi jhârângkong ka'dinto tadâ'. Arapa? Karna orèng matè ka'dinto andi' urusan. Sè urusanna bisa saja ta' lastarè sampè' kiamat. Kèng mandhâr kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ bi' kèngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadhâddhi orèng sè salamet molaè dâri dâlem kobhur. Amin. Kèng insyaallah mon la pottrana ngajhi, mon la pottrana asakola, mon la pottrana bâdâ è pendidikan, kaulâ bân sampèyan bhâkal bhâjjhrâ. Amin. Allahumma. Ta' osa bahas dâlem kobhur, Ka'. Mon nga' jhubur jhuwa, kajâ' apa-apa, jhuwa. Kaulâ mèkkèr èghibâ bân apa molèna, ghi? Ngibâ ghâlèdhing, ghi. Kaulâ ghi' buru langghâr ka bulâ, dhu mon pas èbukka' ghi' sampè' sobbhu ta' kèra marè ghu'-lagghu', yâ. Mè' jhâ' rajâ tao èssèna apa. Karena terro kadhung bâdâ sè rajâ, yâ sè èbâto è dhâlem. Tapè bânnè è kanto, è bârâ'. Toman bâdâ ghi' cè' rajâna cè' bherrâng, malè ghibâ molè ka bengkona, haram asèbâta tello'an. Apo' ka sè ngibâ. Tapè macem bhunten ghi' buru. Insyaallah èssèna adâ' sè kal-ngakalè kassa'. Amin, Allahumma. Ta' osa kèng pas matè mon pottrana saè ka ghi' buru kassa'. Amolè ghi' dhunnya la senneng, bhender. Amolè ghi' dhunnya la bhâghus, bhender. Amolè ghi' dhunnya kaulâ bân ajunan aromasa jembhâr ketika andi' na' poto sesuai kalabân arepan. Sè laèn sè ghi' ta' ongghâ, ta' osa kèr-pèkkèran sampèyan, belum tentu ta' saè pottrana sampèyan. Anapa ma' coma nèng sèttong? Karna bintang pelajar nèka lakar karo kodhu sèttong sè èpaongghâ. Mon pas èpaongghâ kabbhi, hadiyana apa sè èbâghi? Dhâddhi sè laèn sè ta' èpaongghâ nèka belum tentu jhubâ', bhunten. Bisa saja padâ otabâ. Cuman mon pas èpaongghâ kabbhi bi' kèyaè ghi' buru, sè èbâghiyâ tadâ'. Terro kadhâng sombhângan masyarakat bâdâ sè ta' majâr. Bâdâ sè lo' majâr. Adâ', majâr kèng bâdâ sè ghi' èotang. Dhâddhi majâr kèng ghu'-lagghu' kapan. Majâr kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng matè dhâddhi jhârângkong ka'dinto tadâ'. Kalau memang tidak ada, jhârângkong nèka napa, hadirin? Jhârângkong nèka ca'èpon ulama sètan. Sè sètan ka'dinto neppa mowana orèng sè matè. Aghârâjhâng karo ghâ-tatangghâ kalabân tojjhuwân dhâddhi kajhubâ'ân dâ' ka orèng sè odi', dhâddhi kajhubâ'ân dâ' ka orèng sè matè. Nèka jhârângkong. Kajhubâ'ân ponapa ka sè odi'? Wah, hadirin, ghârâ-ghârâ jhârângkong nèka mon zaman kona lambâ' orèng sè jâgâ malem ambu ta' tahajjud teppa'na jhârângkong nèka. Mon karo kèng biyasa tahajjud, pas ambu tahajjud ta' patè bahaya, Ka'. Terro kadhâng Isya mabâjâng kol 7 ghi' lagghu'. Apa ta' mangkèn polana bâdâ lampu? Cè' mon lambâ' maorip la kalapetteng lambâ' acalèmotan, maghi bâdâ lambâ' lampu teng. Zaman kona mon lampu teng nèka è bâbâna bâdâ jhârângkong, dhâddhi jhâ' lampuan jhâ' bâdâ jhârângkong mon lambâ' nèka. Naghin patè'è. Èngghi napa èngghi? Cè' mon lambâ' jhârângkong kabbhi, jhâ' nang-konang kongkona rèng matè. Èngghi napa èngghi? Wek-wek amonyè. Wuk, sapa matè ya, jhâ'? Kan sanèka mon lambâ' ta' mangkèn, wek-wek adâ', la ètèmbak rowa bi' orèng. Nang-konang mangkèn tadâ'. Jhâ' lambâ' bi' orèng pas èbâddhâi butol. Butol. Nang-konang èlong-polong, èlong-polong, èbâddhâi butol. Jhâ' nang-konang dinna' ta' kalowar kèya, kok. Mè' pas nyarè ètangkep. Dhâddhi, mon zaman kona, hadirin, ghârâ-ghârâ bâdâ jhârângkong nèka sè abhâjângnga tahajjud burung, sè abhâjângnga Isya burung, pas tèdung nèka. Marghâna ghârâ-ghârâ jhubâ' ta' jhubâ' nèka ka sè odi'. Ka sè matè jhub-jhubâ'ân polè. Apa napa? Karna mon bâdâ orèng matè dhâddhi jhârângkong, sè matè nèka bi' tatangghâ pas èrasanè jhubâ'. Anu, Jo, dhâddhi jhârângkong. Iyâ, patot, jhâ' meller, Jo. Masa? Allah, ghu bâdâ karèna rèng binè' mandi sè èsèndhemmi, Jo. Mè' tao, bân engko'. Jhâ' ghellâ'. Lah, orèng matè nèka ternyata mon èrasanè jhubâ' nèka sè matè nèka ta' èpasèksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi toman lèbât sareng sahabat tapangghi kalabân mayyit èrasanè bhâghus, hadirin. Fa athnau 'alaiha khaira. Para sahabat arasanan bhâghus dâ' ka sèttong orèng matè, bâdâ mayyit bi' sahabat èrasanè bhâghus. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat, wajib mayyit, yâ." Lèbât polè tapangghi bân mayyit èrasanè jhubâ', fa athnau 'alaiha syarra. Sahabat arasanan jhubâ'. Kadhi napa ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi? "Wajabat." Sayyidina Umar ghetton, "Ma wajabat ya Rasulullah?" Napa sè wajib, Kanjeng Nabi? Orèng matè bhâghus èrasanè bhâghus, wajib. Bâdâ orèng èrasanè jhubâ', wajib. Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Hadza ma athnaitum 'alaihi khaira wajabat lahul jannah, wa hadza ma athnaitum 'alaihi syarra wajabat lahun nar." Orèng matè jâ mon èrasanè bhâghus bâdâ bân rèya, kodhu maso' sowarghâ rèya. Mon bâdâ orèng matè pas èrasanè jhubâ', wajib maso' naraka. "Antum syuhada'ullahi fil ard." Kakè saksèna Allah. Sehingga orèng bhâghus ta' bhâghus ka'dinto, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, tergantung dhâbuna tatangghâ. Mangkana orèng kona mon bâdâ orèng matè èrasanè jhubâ', ta' èbâghi. Wis, wis, jhâ' karasa jhubâ', matè orèng ta' ollè. Kan sanèka, ghi. Dhâddhi jhubâ'â ghâ' napa bhâi orèng matè nèka. Mon la matè ta' osa karasan jhubâ'ân, ghus-bhâghussa kabâlâ, bâ' jhubâ'ân jhâ' kakandhâ. Nèka èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Kakandhâ kabhâghusânna, jhâ' kakandhâ kajhubâ'ânna. Meskipun kajhubâ'ânna lakar bâdâ. Ka' towan sè matè ro, Lè', bhâghus ongghu, iyâ, pangajiân dâ' adâ', sholawatan dâ' adâ', sarakalan dâ' adâ'. Iyâ, Lè', maghi orkes ajogèt juwâ. Ella jhâ' sa'-kassa' dinah, ghus-bhâghussa kabâlâ, bâ' jhubâ'ân ta' osa sa'-kassa'. Arapa? Karna mon jhubâ' nèka èkakandhâ, maka bhâkal dhâddhi sèksa dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ ka'dinto, hadirin. Lha, kalabân jhârângkong nèka rassana jhubâ', Ka'. Mon bâdâ jhârângkong pastè jhubâ' èngghi. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ mandhâr èkarassana bhâghus bi' tatangghâ. Amin. Kèng coman, èkarassana bhâghus nèka ta' osa messen kaulâ bân sampèyan. Sènga' kadâ' yâ, sènga' mon ko' matè karassana bhâghus. Sènga' mon ko' matè saksè'è beccè', ta' osa messen. Kor pabhâghus, pagghun èrasanè bhâghus. Mon dâ' karèna ajâm. Èro rasanè bhâghus, nemmo dimma? Rebbhâ èpaghemmet èkèco'. Tabunan èpalpal. Paona orèng èpatadâ'. Mènta rasanè bhâghus, iyâ ta' nemmo. Soro nemmo. Sènga' kakè sampon ngèco'an paona. Kor pabhâghus, ta' osa messen pagghun èrasanè bhâghus. Tapè mon è Madhurâ toro' kadhâng, biyasana mon bâdâ rèng matè nèka èpèntaè saksè'è bhâghus biyasana, Ka'. Mayyit kapan mangkadhâ kassa'? Kan èpèkol è dâlem langghâr, bâh, bâdâ kèyaè ghu' mik. Bâh, adhâbu sanèka kèyaè, dan kaulâ mewakili sahibul musibah. Sebelum almarhum ka'dinto berangkat dâ' ka kobhurân, ta' langkong dan kaulâ nyo'on persaksian dâ' sadhâjâ ajunan. Ta' langkong saksèyaghi èngghi, almarhum sè sèdhâ ka'dinto orèng mukmin. Bâh, ajâwâb biyasa, "Èngghi." Padahal sè nyaksè'è ta' tao. Tapè enten secara syariat, secara dhahir, kor la èsaksè'è sanèka nè salamet. Saksèyaghi èngghi almarhum ka'dinto orèng Islam, bâh, ajâwâb, "Èngghi." Saksèyaghi èngghi almarhum ka'dinto orèng saè, èngghi. Meskipun sè nyaksè'è kor nyabbhi. Tapè secara dhahir, secara syariat nèka ampon èsaksè'è bhâghus. Artèna, kongang, mungkin, mongghu Allah, mayyit ka'dinto bhâkal èpasalamet ghârâ-ghârâ èsaksè'è bhâghus bi' orèng sè odi'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kèng mon otang naghi bhâjâr, Ka'. Makè saksè'è bhâghus, mon otangnga bâdâ, ta' kèra salamet. Ongghuwân, Kanjeng Nabi ka'dinto sèttong bâkto gagal abhâjângaghina orèng matè, ghârâ-ghârâ sè matè ka'dinto andi' otang. Ètanya'aghi bi' Kanjeng Nabi, andi' otang. Kanjeng Nabi ta' kasokan, tapè Kanjeng Nabi makon sahabat, "Shallu li shahibikum," kakè la abhâjâng la, ko' ta' abhâjângaghina. Anapa? Karna mon Kanjeng Nabi asolattaghi, solatta Kanjeng Nabi nèka bhâkal dhâddhi syafaat è arè kiamat, pastè salamet. Sementara orèng andi' otang, mon ta' dâgghâ otang lastarè, ta' kèra salamet. Masalah andi' otang, biyasa. Mala mon ca'èpon rèng Madhurâ, mon ta' andi' otang, ta' lakè. Andi' otang biyasa, sè penting otang jhâ' ghibâ matè. Mon sampè' matè andi' otang, bagaimana? Bi' sè odi' otangnga dhuli tangghung. Dhâddhi mon andi' ana', bi' ana' ghâbâlâ, "Tang bapa' sè matè tako' andi' otang, engko' sè nangghung otangnga, tang bapa' ta' andi' otang." Mon bâdâ sè naghiyâ, taghi ka engko'. Ompama andi' ponakan, bi' ponakanna tangghung. "Mangkat, mangkat, mangkat, mayyit jâ. Engko' sè nangghung otangnga, tang ghunta jâ ta' andi' otang satèya." Sè naghiyâ, ghâbâlâ, engko' kowa sè majârâ. Sanèka. Ana' ta' andi', ponakan ta' andi', makè ètangghung bi' tatangghâ padâ. Karna sahabat sè sèdhâ ka'dinto otangnga ètangghung bi' Abi Qatadah lastarè. Dhâddhi mon ana' ta' andi', ponakan tadâ', kalowarga tadâ', makè bi' tatangghâ padâ. Mangkat, mangkat, mangkat. Ghâbâlâ, Jidulla sè nangghung. Mayyit èbhendhem, bânnya' tao, iyâ Jidulla. Andi' 2 juta ka' towan. Andi' 4 juta korang sapè. Nang-tennang Jidulla ropan. Iyâ, Lè', engko' sè nangghung. Kèng makè engko' sè nangghung apa sè èbhâjârraghi, nè? Jhâ' engko' sè èkakanè lèka malarat. Sè penting la tangghung ghâllu mo-temmo marèna, ngghi. Sè penting sè matè mangkat otangnga tadâ' bâdâ sè nanggungngaghi. Bâdâ kafil, bâdâ orèng sè tanggung jawab è budi. Yâ, mè' pola semma' bân lèkè, jhuwâllaghi lèkè saparo lagghu. Pamajâr otangnga. Mangkana, jhârângkong ka'dinto, apa mè' la para' sajjhâm? Nah? Iyâ. Èpacokop sajjhâm marèn. Jhâ' kobâtèr. Jhâ' lèma' ghellâ' ghi' nèng èttong jhâ' nèngan. Nèka mon tong-tong sajjhâm pangajiân marè kol 3 dhâggi'. Ta' napa sampè' kol 3? Siap toju' sampè' kol 3? Siap ta' molè sampè' kol 3? Dântè' kol 3 jiyâ, Ka', ko' molèya ka adâ'. Mon nyangghu ta' bârâs ghulâ bi' sampèyan, apidato sampè' kol 3. Ya, aslina ghulâ makè la apidato sampè' kol 2, sampèyan ta' kèra molè. Èngghi napa èngghi? Kan todus sè jâgâ'â ka adâ'. Jhâ' kopi la marè ajhâr-jhâr wa' sampèyan. Apidato sampè' kol 2, pagghun neng-enneng sampèyan. Kèng dâpa' ka bengkona èpèsowè ghulâ. Colong Kholil cè' lanjhângnga. Arapa, billahi ghulâ abhâjâng Isya lè ghengko' èko. Pon. Dhâddhi sè partama sè mustahil nèka orèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ', hadirin. Tadâ' carètana orèng matè dhâddhi jhârângkong. Adâ'. Jhârângkongnga bâdâ, kèng orèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Mangkana ca'èpon Kè Abdul Mujib Abbas, jhâ' sambungngaghi antara jhârângkong bân orèng matè. Jhârângkong nèka sètan, ghi bâdâ jhâ' sètan, hadirin. Kèng orèng matè dhâddhi jhârângkong? Tadâ'. Anapa? Karna mon orèng matè èkabâlâ dhâddhi jhârângkong, maka secara tidak langsung kaulâ bân ajunan pastè anilai jhubâ' ka orèng sè matè nèka. Mangkana bâlâmbâ' mon kèyaè kan adâ' kèyaè dhâddhi jhârângkong kan, ya? Arapa mè' tadâ'? Padahal padâ bâdâ, jo. Tako' sè ngoca' ghulâ bân sampèyan, tako' èkennèng bâlât, mertung. Sè nomer duwâ' tako' èkennèng tapok. Bahkan bânnya' santrèna mon kèyaè ro, mon rèng biyasa, Pak, matè bâdâ ap-sa'ap, èkabâlâ jhârângkong, dâun ghedhâng aghuli èkabâlâ jhârângkong. Mangkana lambâ' nèka orèng kan mon aghemmè nèka lo' aghemmè ka budina roma. Jhâ' mon malem asadhiyâ ghândhi pantèdungnga. Arapa? Tako', tako' ka jhârângkong. Dhâddhi lambâ' napa-napa polè binè', makè lakè' ngèbâ ghândhi pantèdungnga. Dhâddhi tengnga malem mon jhâ' ghemmè, ta' osa entar ka budina roma. Kan lambâ' adâ' rèng andi' jeddhing. Karo kalemmo' lambâ', ghentong è budina roma kan. Mangkana kapan aghemmè ngèbâ ghândhi. Kol 7 malem jhâ' ghemmè, tinggal nèngkong è dâlem roma jâ. Sè kanan negghu' ghândhi, sè kacèr nyèkap sarong, adduwân koncong ghândhi duwâ'. Lambâ', mangkana bân ghi' lagghu lambâ' è dâlem roma kan biru kan. Bânnè kèng ècèt rowa. Ma' biru, èono bân malem. Lambâ', lambâ' mangkèn bhunten la andi' jeddhing kabbhi ta' ghi. Mon lambâ' jhâ' makè WC ta' andi', mon kè' tabu' kan nèngkong ka tengnga talon lo lambâ'. Pan nèngkong cocok lalang di bâbâ. Lambâ'. Lambâ' mangkèn adâ' rèng mellas mangkèn. Mangkèn adâ' rèng mellas, jhâ' mon lambâ' nèka ghulâ ghi' nyapo', lambâ' ghulâ taon 95 nèka, taon 95 sampè' taon 2000 nèka mon è Bhângkalan, hadirin. Nèka sè èghâbây duwâ-duwân jhâ' karo kèng senter, kas. Mon andi' senter pas bâto tello' la angghâ' lambâ' nèka. Ta' ghi, kan? Nah, sepeda motor di, masih andi' sepeda ta' karo pa' kalèbun lambâ' ajâ pan ètompa' ètabâng bi' na'-kana' di budi èciom bâuna ro'om. Bâ' ènggi. È TV maghi bâdâ hitam putih, lambâ' potè celleng. Mon terro nègguwâna ghi' nebbhu' rebbhâ ghâllu. Mon ta' nebbhu' rebbhâ ta' èodi'i. Salapan sponsor èpatè'è, yakin tako' ta' kowat. Pan èodi'i ta' nyapo' ka film nyapo'. Maksiat lambâ', maghi maksiat nèka lambâ', malarat lambâ' nèka. Rèng car-pacaran tadâ' lambâ'. Ènggi napa ènggi? Ta' osa kèng pacar-pacaran, asakola lambâ' èco-koco lakè' binè', ma'ar sampè' lulus ta' nyapa ka sè binè' mon èco-koco. Kan ènggi. Adhu, mon mangkèn pas nyaman pas èghâbung sè bâro' nang-tanang dhi. Ènggi napa ènggi? Ènggi mon lambâ' enten, ya palèng ngepol lambâ' rat-soradhân. Palèng ngepol nèka pon. Salèng mellèng rèng lambâ' karo rat-soradhân. Bandung dulu, baru Jakarta, senyum dulu, baru dibaca, kok. Pas è bâbâna bâdâ bâcaan, 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tidak sempat, surat ini harus dibalas. Ta' karo sanèka lambâ', ènggi napa ènggi? Mon mangkèn, hai. Taon 2004, boy, HP ghi' bâdâ dâ'-adâ', makè la maksiat bâk malarat. Jhâ' nèng kol 7 malem sè nelpon. Mènta gratis. Bâ' ènggi lambâ'. Jhâ' larang lambâ'. SMS bhâi lambâ' larang, tong-tong ghântos 50. Kecuali padâ Telkomsel, kirim tuh satu SMS gratis 25 SMS sama Telkomsel. Paghemmet. Pan ollè saghâmi' kalè SMS adâ' gratisanna. Wah, SMS, jangan dibalas ya, ini SMS terakhir aku, èko. Sapa ngoca' adhu ghi' buru? Tao apa kakè ghu nyapo? Arè bâgiyân bâtowana rèya. Mon mangkèn jhâ' dengan ghâmpang kabbhi, mangkèn ngangghuy WhatsApp nèka mangkèn gratis. Iyâ, iyâ kan WhatsApp tolèsanna. Èngghi. Lambâ' adâ', hadirin. Dhâddhi, zaman nèka jhân kabudi maksiat sajân ghâmpang. Lambâ' asampèran, akodhungan, lambâ' nèka mon obu' peddhâng nèka, buh, ma'ar, Ka'. Mon mangkèn biyasa kodhung nèka èbukka'. Ta' akodhungan, Lè', suwap. Terkadang akodhungan kèng karo è bun-budina tho, è adâ' obu'na panganyol, Lè'. Lebur teppa'na nèmor, pas mèra saparo obu'. Pon, nèka sè partama. Dhâddhi, jhârângkong nèka tadâ'. Sè koca' tadâ' ka'dinto bânnè jhârângkong sè tadâ'. Orèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Sè nomer duwâ', wal ingko. Napa ingko nèka? Dhâbuna Kè Abdul Mujib Abbas, dhimèn hadirin, è zaman kona nèka bânnya' hèwan, nèka hèwan rajâ ètompa' bi' orèng. Mala bânnè coma neng kenyataan nèka. Bahkan, neng film dhimèn bâdâ film nyamana film Brahma Kumbara. Brahma Kumbara nèka nompa' mano', mano' rajâ. Adâ' aslina hèwan sè rajâ sè sampè' kènèng tompa' nèka tadâ'. Mon sampè' bâdâ, nèka aslina bânnè hèwan. Ghulâ andi' bhuju' nyamana bhuju' ghulâ nèka Kè Muzakki bhuju' Takolong. Kè Muzakki bhuju' Takolong ka'dinto nompa' olar. Olar nèka nyamana lajhing karakap. Lanjhângnga olar nèka korang lebbi sekitar 3 kilo. Rajâna, rajâ, rajâ'ân bâlâdrum nèka. Nèka aslina tadâ'. Dhâddhi, mon hèwan rajâ nga' nèka aslina bânnè makhluk biyasa, kemungkinan ka'dinto makhluk laèn, imma jin sè èparopa olar, kèng mon olar, pas rajâna sampè' padâ bân drum, pas lanjhângnga 3 kilo, sabhâjhur nèka èkadhibi' sè èkakan ta' kèra bâdâ karèna. Otabâ kadhi neng Brahma Kumbara pas bâdâ mano' rajâ pas kènèng tompa', nèka tadâ'. Mon pas mano' rajâ sampè' kènèng tompa', Ka', ta' osa majâr 30 juta sampèyan, ngobu mano' bâ umroh bân bulân. Anu apa ghi' nompa' pesawat, mon nompa' mano' bisa ngabbher ka Mekka sana. Sè nomer tello', sè terakhir, napa sè èkoca' tadâ'? Mustahil bâdâna. Wal hillul wafi, cinta sehidup, adâ', cinta sehidup semati nèka tadâ'. Mon kakè matè, Ka', engko' matèya sakalè. Sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' mangghi bâdâ rèng lakè' matè sè binè' akobhur adâ'. Kèng mon sè lakè' matè sè binè' alakè polè, èbâ. È Bhângkalan, mon è kanto kan bâlâmbâ. Lebbi sè pas nangès sakar-kar, kakè. Ayo, tèngghu, insyaallah 40 arè temmo. SMS-an polè bân lakèna tatangghâna. Sè kampo ta' ghellem alakè polè, sè lo' nangès. Sè lakè' matè karo beng-rembeng aèng mata. Nèka biyasana sè alakèya polè ampo abit. Kèng mon sè acerrèng pas dâgghâ' aghâlubuk, insyaallah ollè 7 arè bhâi nèka la ampo apun-tilpunan. Tapè nèka è bârâ', Ka', è bârâ'. Mon è kanto, tako' è ambâ' molèna ghulâ. Adâ' mon è kanto tadâ'. Dhâddhi, maksodda tadâ' cinta sehidup semati ko kadhi napa? Sanèka. Ikatan perkawinan ka'dinto ketika ampon èpèsa kalabân matè, hadirin, maka secara hokom dhunnya nèka ampon lastarè. Mon bâdâ rèng binè' alakè pas lakèna matè, maka sè binè' ka'dinto alakè polè ollè. Meskipun secara hakikat, lakè sè matè nèka budiyân bisa saja pagghun èpadhâddhi lakèna è sowarghâ. Secara hokom dhunnya, marè. Meskipun secara hokom hakikat, kongang. Karna orèng nèka mon lakè binè ta' atellak è dhunnya pas atellak kalabân matè, mon budiyân pagghun salamet, sè lakè maso' sowarghâ, sè binè maso' sowarghâ, maka lakè binè nèka budiyân bi' Allah pagghun èpapolong è sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Bâdâ rèng lakè binè pas ètellak kalabân matè, lo' atellak è dhunnya, atellak kalabân matè, maka budiyân mon padâ maso' sowarghâ, è akhèrat pagghun dhâddhi lakè binè polè. Cuman secara hokom dhunnya pola sè lakè matè, marè. Artèna, pola sè lakè matè, Bu, alakè polè. Pola sè binè matè, Ka', abinè, oh, ta' ghi' soro mon rèya. Oh, sè binè matè ta' abinèya polè, jhâ' sè binè odi' abinè polè. Kan ta' apa-apa jhâ' ngollè, Bu. Ghulâ kèng adâ' sèndhâ', mon bâdâ sèndhâ', maè. Oh, la bâdâ jhândhâ nganggur dinna' kana. Ella jhâ' ro'-noro' kè lakè jhâ' apa cangko. Mayu. Iyâ, jhâ' pas kor bâdâ dâ' iyâ tèngghu ghâllu, Ka'. Makè sèken yâ sakilometer ta' patè. Sèken sè penting body modus dâ' iyâ rowa. Kilometer low, pemakaian jarang. Spare part orisinil. Makè sèken bemper budhu. Kilometer. Lho, apa ya, maghi janda mon omor 21, maghi janda mon omor 50 ta' langkong. Ganggu-ganggu abâdâna bhâi. Èpanyarè lar-kalèr ka ma' sakè' kok. Marè bâto kè' tabu', marè kè' tabu' mencret. Ca' ghellâ' dhâggi' kabin bi' kok akè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Abâli polè kaadâ'. Dhâddhi, bâdâ lèma' orèng, lèma' orèng ka'dinto mon sampè' èyèna, mon sampè' èènthèngngaghi, lèma' orèng ka'dinto bhâkal rogi lèma' kaulâ bân ajunan. Sè partama, orèng sè nangèna, orèng sè ngènthèngngaghi dâ' ka ulama, maka bhâkal rogi aghâmana. Ulama ahli hadis adhâbu, sè èmaksod rogi aghâma ka'dinto orèng sè ngènthèngngaghi ghuru ngajhi ka'dinto ta' kèra ètarèma bhâjângnga sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr salameddhâ. Amin. Napa hubunganna kalabân bhâjâng? Nèka mè' ro-ngrotar ka bhâjâng. Sanèka, hadirin. Bhâjâng ka'dinto kaulâ bân ajunan, è dhâlem bhâjâng nèka bâdâ Fatihah. Sè Fatihah ka'dinto ta' nèng dhingghâl bân ta' nèng bhunten. Orèng sè abhâjâng ta' maca Fatihah, bhâjângnga ta' kèra ètarèma sareng Ghustè. Ghuru ngajhi ka'dinto sè ngajhâri Fatihah. Mangkana mon dhân-jhâlânna Fatihah ka'dinto èrosak, maka Fatihana bi' Allah ta' kèra ètarèma. Mon Fatihana ta' kèra ètarèma, maka bhâjângnga ghemmet ta' kèra paraddhu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana rèng lambâ' nèka cè' tè-ngatèna, Ka', ka sè anyama ghuru tolang. Kan ghuru tolang nyamana ghi, ghuru langghârân, ghuru kampongan nga' nèka nèka. Kan nyamana ghuru tolang. Tolang palèng èkabhuto kèng ghâmpang èlang. Kan èngghi. Jhâ' rèng sè èkaloppaè dâ'-adâ' nèka tor kadhâng ghuru kampongan nèka tor kadhâng polana orèng biyasa, tor kadhâng jhâ' alobâdâ, jhâ' pas èyènthèngngaghi biyasana. Ta' ollè. Napa-napa ollè sampè' ngajhâri waladhdhallin dâri adâ', ngajhâri ahli petto' nèka dhâbuna Sayyidina Ali, "Ana abdu man qad 'allamani harfan wahida." Sèngko' jiyâ budhâ'ân orèng sè ngajhâri sèngko' sèttong hurup. Sèttong hurup ngajhâri Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kasokan upama èjhuwâl bi' ghuruna. Artèna, èghâbây budhâ', èyatorè. Nèka sèttong hurup, pas kadhi napa sampè' onèng ngajhi Al-Qur'an kaulâ bân ajunan. Tor kadhâng bâdâ orèng nèka ngajhi ro' pong-kampong onèng alif, ebba, etta sampè' bisa ngèjhâ, sampè' bisa alalar, mondhuk ka pondhuk rajâ, molè ka kampongnga. Eh, kèyaèna ternyata, wah, èsala'aghi kabbhi, adâ' bhendherra sakalè. Bâdâ napa tadâ'? Paalèmè santrè, paalèmè santrè. Kèng mon ka ghuru ngajhi kaulâ bân ajunan ènthèng, èlmona ta' kèra barokah, hadirin. Anapa? Karna kaulâ bân ajunan sè onèng I'anatut Thalibin, sè onèng Fathul Wahhab, sè onèng Baijuri, ka'dinto kodhu lèbât dâri alif ghâllu. Meskipun ghuru kampong ta' ngajhâri kètab, coma ngajhâri Qur'an, tapè sè onèng kètab nèka pagghun ghârâ-ghârâ ajhâr huruf hijaiyah ka ghuru kampong nèka. Bân polè tor kadhâng orèng nèka alèm parkara sè rajâ, parkara sè kènè' ampo pas ta' tao. Biyasana, biyasana. Èngghi napa èngghi? Bâdâ tor kadhâng orèng nèka. Mon urusan hokom kètab pèlak, fikih menguasai, kèng tatakrama ta' ngartè. Bâdâ orèng pèlak èlmona, kèng lèbât èdhing orèng ta' aghâlânon. Bâdâ napa tadâ'? Bânnya'. Santrè ta' aghâlânonan nèko bânnya', tapè nèka mon è Bhângkalan, mon è kanto bâlâmbâ ka' èngghi. Mon orèng kona makè la èlmo ka'dinto sakonè', enten tè-ngatè ngastètè. Orèng kona nèka mon asalaman ka ghuru, Allah. Èbukka' sandal nèka. Arapa mè' èbukka'? Tako' abâ' asalaman bân kèyaè tèngghina padâ. Kan èngghi. Maksodda tako' bâdâ è attas sandal. Rèng kona tèngghu, rèng to. Orèng kona nèka mon asalaman bân kèyaè, sandal nèka èbukka' ghâllu. Arapa mè' èbukka'? Tako' abâ' asalaman bân kèyaè, tako' tèngghina padâ. Maksodda tako' bâdâ è attas sandal, kan padâ nyamana nèka. Nèka sakèng tè-ngatèna rèng lambâ', mèlo dhâddhi bhuju' rèng lambâ' nèka. Mon mangkèn, jhâ' rèng ana sapèdaan, ustad ta' jhâlân soko, sapèdaan. Sapèda tas, ta' langkong malarat sè toronè. Apa? Nèka urusan barokah. Mon è dhunnya ta' paddhâng barokah nèka. Kèng faèdana gressa bi' kaulâ bân ajunan. Mangkana Imam Nawawi nèka du'a sanèka. "Allahumma astur uyuba muallimi hatta la taqa'a ala aini minhu naqisah." Ya Allah, tutupaghi sadhâjâ kajhubâ'ânna ghuru bhâdhân kaulâ, sampè' ta' paddhâng dâ' katèngal kaulâ ka'dinto kakorangan ghuru bhâdhân kaulâ. Anapa? Karna mon sampè' santrè onèng kajhubâ'ânna ghuru. Ca'èpon Imam Nawawi, mon bâdâ santrè onèng kasala'anna kèyaè, mon bâdâ santrè onèng kajhubâ'ânna ghuru, sè bahaya bânnè ghuru sè èpangghi kajhubâ'ânna, tapè santrè sè onèng kajhubâ'ânna kèyaè, èlmona santrè nèka ta' kèra manfaat. Bahaya napa ta' bahaya? Mangkana nyebut Imam Nawawi, "Ya Allah, topowaghi kajhubâ'ânna ghuru dân kaulâ, jhâ' papaddhângngaghi. Karna mon sampè' kajhubâ'ân ghuru paddhâng dâ' ka santrè, bânnè ghuru nèka sè bahaya, bânnè ghuru ka'dinto sè ta' saè, tapè santrè sè onèng kajhubâ'ânna kèyaè, èlmona santrè ka'dinto bi' Allah ta' kèra èpamanfaat." Pangghunaan lem pas èlang èlmona bhunten, kèng ta' manfaat. Onèng jhâ' haram paghun èkalako, tao jhâ' wajib ènthèng, èka nyaman ta' manfaat. Mangkana anyo'on ka Allah mandhâr kaulâ bân ajunan, tor jhughân pottra-pottra kaulâ bân ajunan ka'dinto sè bâdâ è ka'dinto. Mandhâr bi' Allah èlmona èpamanfaata. Amin. Amin, Allahumma. Dhimèn bâdâ sèttong orèng, hadirin. Ka'dinto ngajhi ka ghuru kampongan sanèka. Marè ngajhi ka ghuru kampongan, pas mondhuk ka tempat jhâu. Alèm luar biasa. Salastarèna ka'dinto palèman. Dâpa' ka compo' ong nèka, pas atang-tangan. Sapa pola bâdâ sè andi' partanya'an ta' bisa èjâwâb, ka roma. Sombong, gara-gara andi' èlmo kaloppaè. Jhâ' iblis bân sètan nèka èusir dâri sowarghâ gara-gara alèm sombong. Akhèrra sèttong acara tempona along-polong bânnya' kadhi ka'dinto. Acaramah sè alèm nèka. Nèka pas ngabâlâ, è bâbâ padahal bâdâ ghuruna. Loppa ka su'ul adab, loppa dâ' ka adat sampè' su'ul adab, è bâbâ bâdâ kèyaèna. Santrè ka'dinto mapeddhâng kaalèman è adâ'na ghuruna, padahal secara èlmo akhlak, paalèmè orèngnga kèng mon bâdâ è adâ'na ghuru nèka pagghun kodhu leppas kalambhi kaalèmanna. Tèngghi pangkat, kèng mon bâdâ è adâ'na ghuru, jhâ' angghuy pangkaddhâ. Dhâddhi toman ngajhi ka ghuru kampong, mondhuk pas alèm, abâli ka kampongnga polè, hadirin. Saamponna dâpa' ka compo' nèko pas tang-tangan. Sapa sè ta' andi' partanya'an ta' bisa jâwâb, tanya'aghi satèya. Sèttong bâkto nèka along-polong ngèssè acara, akhèrra nèka pas ngabâlâ ka sè bâdâ. Pola bâdâ sè ètanya'aghina èyatorè. Pola sampèyan atanya ka sèttong kèyaè ta' bisa ajâwâb, tanya'aghi mangkèn. È bâbâ bâdâ sèttong ngangka' tanang. Ta' langkong ghulâ sè atanya'a, Kèyaè. Èyatorè. Napa'a bhâi? Dân ghulâ toman mèreng kabhâr bahwa è Qur'an ka'dinto ècarèta'aghi bahwa Nabbhi Sulaiman ka'dinto toman mèreng dhâbuna bilis. Atau salah satu keistimewaan Nabbhi Sulaiman ka'dinto bisa ngartè bhâsana hèwan. Bân Nabbhi Sulaiman ka'dinto sampè' ngartè ka bhâsana bilis sè nyèmpang ghârâ-ghârâ rombongan Nabbhi Sulaiman lèbâdhâ, tako' bilis kennèng ngèdhâ, bilis nèka pas ngoca'. Akhèrra Nabbhi Sulaiman ka'dinto ambu bân tantarana tako' bi' bilis èkennèng èdhâ bi' songona jhârâna. Oh, èngghi. Ponapa sè ètanya'aghi? Dân ghulâ coma terro atanya'a, bilis sè ngoca' nèka bilis lakè' napa binè'? Pas nganges è attas. Hah, dâ' remma sè èjâwâb. Mon kocèng ghâmpang, lakè' binè'. Èngghi napa èngghi? Tèngghu dhi-budhi ètemmo. Mon adhul-ghindhul lakè'. Mon iyâ, mon kocèng, mon kelbes binè'. Mon ajâm, tegghu' cèrèk, pa' ka attas. Mon aghâlubuk lakè', mon neng-enneng binè'. Mon bilis sè bâdâ remma. Mello sè è attas, nèka. Akhèrra bhâsa pora. Nèka ngoca', "Pèlak hokom rèng sabhârâng." Padahal nèka ta' atanya hokom, kèng atanya lakè' binè' bilis ta' tao. Lè ca'èpon Nabbhi Sulaiman onèng ka sowarana bilis sè nyoro maso' ka bilis sè laèn. Dân ghulâ coma terro onènga, bilis sè ngoca' nèka bilis lakè' napa binè'? Cengngeng, ma'ar mèndhâr sampè' aparlowan. Manabi pas ngoca' sanèka, "Dhu ta' langkong, ghi, ghulâ ta' bisa ajâwâb." Saporana, pola sampèyan onèng, ghi. Sè è bâbâ nèka pas ngoca', "Mangkana sampèyan makè la andi' èlmo, jhâ' bong-sombong. Sampèyan onèng èlmo rèng sabhârâng, ternyata lakè' binè' bilis ta' onèng sampèyan." Pasèra sampèyan? Sè jâwâb è bâbâ nèka ngoca', "Dân ghulâ nyamana Nu'man. Rèng seppo ghulâ nyamana Sabit. Ghulâ Nu'man bin Sabit, biyasana dân ghulâ èpanggil Abu Hanifah." Ternyata sè atanya nèka teppa' ka Imam Abu Hanifah, pendiri mazhab Hanafi, atau bernama asli An-Nu'man ibn Sabit. Abu, asapora ta' langkong. Bi' Imam Abu Hanifah nèka pas èbâlâi, "Jhâ' sombong ghi' makè andi'â èlmo. Satèngghiyân apa saos èlmona sampèyan, kèng mon bâdâ ghuru ngajhi è bâbâ, sampèyan ta' ollè mapaddhâng ka pènterra sampèyan. Enga' napa saos èlmona sampèyan tèngghi, kèng mon bâdâ ghuru ngajhina, èlmona sampèyan pagghun bâdâ è bâbâna èlmona ghuruna sampèyan." Bu, ta' langkong Imam Abu Hanifah, ta' langkong saporana, ta' langkong jâwâbbhâghi ma'lè sè laèn onèng, bilâ sanèka lakè' napa binè'? Èjâwâb bi' Abu Hanifah, "Bilis sanèka binè'." Ma' ètemmo jhâ' binè', jhâ' bilis, ghi' iyâ di attas. Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman." Ca'èpon Imam Abu Hanifah, nèka buktèna Allah adhâbu, "Wa qalat namlatun." Jhâ' sakènga lakè' bânnè qalat namlatun, wa qala namlun. Oh, èngghi Imam Abu Hanifah saporana, saporana. Padahal nèka ètanya'aghi kana'-kana' kellas lèma' madrasah, bâ tokang. Berhubung tèngghi ghâllu sè è bâbâ ta' ètemmo. Ngettas, kan? Pramèla ka'dinto, mandhâr kaulâ bân ajunan ka'dinto, pottrana sè bâdâ è ka'dinto, èpajhâu dhâri panyakèt sombong. Amin. Sehingga mon sombong ka'dinto èjhâuwaghi, insyaallah èlmona èpamanfaat. Karna antara sombong bân èlmo nèka ta' bisa apolong. Akadhi aèng ta' kèra aghili ka tempat tèngghi, orèng sè andi' kasombongan ka'dinto ta' kèra bisa èentarè èlmo. Otabâ makè èlmona bâdâ, èlmona ta' kèra manfaat, mandhâr salameddhâ pottra kaulâ bân ajunan. Allahumma. Sè nomer duwâ', hadirin, orèng sè ngèna dâ' ka al-umara fa khasirat dunya, orèng sè ngèna dâ' ka pamarènta bhâkal rogi dhunnya. Maksodda dâ' remma, kaulâ bân ajunan aman kan gara-gara bâdâ polisi, ta' èngghi, Ka'? Aman kan gara-gara bâdâ kalèbun, èngghi napa èngghi? Aman gara-gara bâdâ TNI. Kadhi mangkèn kan bâdâ sè ngawal polisi ghellâ'. Èngghi. Kala' tako' kabbhi ta' kèng polana èawal. Terros ka kanto, ka Bun Tèmor, ghulâ pas èghibâ bi' polisina. Ètegghu bi' orèng, "È kemma kèyaèna?" Ta' ètemmo jhâ' polisina cè' rènjhângnga. Ghulâ pan apolong bân polisi pas padâ bân satu koma. Iyâ, tapè ta' napa, jhâ' bi' Allah orèng nèka lakar èsasowaiyaghi, mon pas rènjhâng kabbhi sè ngala' korèk ghâgghâr ka buru ma sapa? Èngghi napa èngghi? Mon pandâ' kabbhi sè ngala'a pao, rowa mon tempona osom pao, sapa? Dhâddhi bi' Allah nèka orèng nèka èpata' padâ, bâdâ sè èparènjhâng, mon osom pao ta' osa ghâlâ, cokop parandhâng. Bâdâ sè èpapandhâ', mon korèk ghâgghâr nyaman, ta' osa ngalèlu marè nyono' maso'. Iyâ bâdâ sè èpalempo, dhâddhi makè ta' ngakan ghân tello arè ta' paddhâng. Iyâ bâdâ sè èpakoros, makè la ngalèlèng ngampong sapèrèna orèng, ngebbhâna orèng ta' sèpèt sakalè ghi. Iyâ bâdâ sè èpakonèng, arapa? Ta' osa biaya nya'-bânnya', ta' osa skincare, jhâ' rèngan la potè. Iyâ bâdâ sè èpacelleng, arapa? Anga', ho. Hahaha, iko. Arè soro molè kadâ' buka arè-arè. Tao apa kakè jang-bujang nè ta' la neng-enneng cè' ro'-noro'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapa ngoca' janda mana aja? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan èpasalamet, hadirin. Sajjhâm, Ka', terros, Ka', ghi. Terros, ghi. Terros, kaulâ bân ajunan sè nangèna kèyaè bhâkal èparogi akhèrat, bhâjâng ta' ètarèma. Pasèra sè nangèna kaodi'ân, pasèra sè nangèna pamarènta bhâkal rogi kaodi'ân dhunnya. Pasèra sè nangèna bil jiran, fa khasiral manafi, orèng sè atokaran bân tatangghâ, nangèna ngèndhingngaghi tatangghâ, manfaatta ta' kèra ngaollè. Ponapa manfaatta tatangghâ? Dhu bânnya', Ka'. Kaulâ bân ajunan mon sakè' sè nyandhâ' kaadâ' tatangghâ. Tarètan. Tongghâl dârâ, kèng mon jhâu, tako' dâpa' dhi-budhi mon kè' tabu', pagghun tatangghâ sè palèng semma' sè dâpa'. Bhender. Mangkana ka tatangghâ nèko kaulâ bân sampèyan bânnè ta' ollè atokar, jhâ' la biyasa rè ngalong-polong. Kèng ompama andi' sala torè pabhâghus polè. Anapa? Mon matè pagghun tatangghâ sè ngosong. Pasoghi'i, pagghun mènta osongngaghi ka tatangghâ kaulâ bân sampèyan. Bhender. Mangkana kaulâ bân ajunan mon bân tatangghâ nèka ta' bisa. Sakè', tatangghâ sè nyandhâ' kaadâ'. Matè, tatangghâ sè entar kaadâ'. Sè abhâjângngaghi, tatangghâ. Sè ngalè kobhurânna, tatangghâ. Tarètan makè bâdâ mon jhâu, hadirin. Tatangghâ ta' la-bhâlâ tapè semma'. Pagghun tatangghâ sè entar kaadâ' ketika kaulâ bân ajunan sakè' aserro. Pramèla ka'dinto, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Man istakhaffa bil jiran fa khasiral manafi." Mon ngèna ka tatangghâ, mon ngèna dâ' ka orèng sè semma' kalabân roma kaulâ bân ajunan, kaulâ bân panjhennengngan ta' kèra ollè manfaatta tatangghâ. Nomer tello'. Nomer empa', man istakhaffa bil aqarib, pasèra orèng sè ngèna otabâ ngènthèngngaghi, arèmèyaghi kalabân kalowarga, fa khasiral mawaddah, kaulâ bân ajunan rogi, ta' kèra èkalèburi bi' kalowarga. Tarètan dhibi', kèng mon ngènthèngngaghi ta' kèra èkalèburi, Ka', napa-napa polè orèng laèn. Tarètan, sapopo, majhâdhi', ponakan, kèng mon ngènthèngngaghi è dhâlem kalowarga nèko kaulâ bân sampèyan, ta' kèra èkalèburi. Mangkana kaulâ bân ajunan, mon bân tatangghâ bhâghus, mon bân kalowarga bhâghus, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè samporna odi'na. Amin. Amin, Allahumma. Sè nomer lèma', sè terakhir, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè ngènthèngngaghi kalabân kalowarga, pasèra, rajhi otabâ lakè, maka fa khasira thibal ma'isyah, maka kaulâ bân ajunan bhâkal rogi kanyamanan odi'. Orèng sè ahli ngènthèngngaghi binè, otabâ binè sè ahli ngènthèngngaghi lakè, maka odi'na ta' kèra jembhâr, odi'na ta' kèra tennang. Anapa sabâb? Jembhâr orèng neng-enneng nèka sè palèng bânnya' nèka marghâ lakè, marghâ binè. Orèng lakè nèka mè' jembhâr, pastè polana binèna jembhâr. Orèng binè mè' senneng, pastè polana lakèna senneng. Mon lakè ta' senneng, sè binè ta' kèra senneng. Mon binè ta' jembhâr, sè lakè ta' kèra jembhâr. Pabânnya'è pèssèna sampèyan, kèng mon sè binè alèssa acampo, dâ' paèdana pèssè sè bânnya', Ka'. Èngghi napa èngghi? Sampèyan neng-enneng bân ca-kanca lowar senneng bhunga apolong, dâpa' ka roma sè binè merengot, èlang bhungana sampèyan. Dinah makè ta' andi' pèssè, dinah makè la ghulâ bân sampèyan è lowar bân kanca ta' patè senneng, kèng molè ka roma sè binè mèsem. Lekkas andi' ana'. Apa ngakè, Bu? Mau komentar. Mandhâr, kaulâ bân ajunan sè lèma' nèka bisa'a ngagungngaghi, bisa'a ngormadhi, sehingga kaulâ bân ajunan ta' andi' karogiyan sè lèma', terutama sè partama, mandhâr bisa'a ngagungngaghi ghuru, sehingga kaulâ bân ajunan ta' rogi kaodi'ân è akhèrat. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an murni ombâr dâri kaèndengan bân kabhutowan pribadi. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngèrèng, pas tutup kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa, lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah, waj'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina bi qawli la ilaha illallah. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa thullab al-falah. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa sayyidi wa ala alihi wa sahbihi. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.